fai mamo limau Jerusalem ma Yutaya umalava O Samaria Eo oi tunu inga ole lalo langi Fa'a evangelia le lalo langi Le au soe walata onako O te aluai Fa'amalo si ai awa Le fa'a vai vai Awane I o totua Jerusalema Se ia mawa le mea Na fola ina Ai mawai o tou le mana E a fio I fole anganga E fai mamo limau Jerusalem ma Yutaya umalava O Samaria Eo oi tunu inga ole lalo langi Fa'a evangelia le lalo langi Renanga lea e fa'a lia mai Renanga sala No foto tonu ia te oto Eleva aya e mata Tou te whaia whailonga e siri I loa u Tou te tuma waila u Mata u tau atu Ae mawai o tou le mana Pe a fio I fole anganga E fai mamo limau Jerusalem ma Yutaya umalava O Samaria Eo oi tunu inga ole lalo langi Fa'a evangelia le lalo langi Au latou fa'atasi lea Fea Ito inunga Lau fai va fi wailoa I o latou lunga O ngangana ese walato Tala mai ai O lea nganga pa ia lena Ufoa ina mai Launga pese mulimau Tala lelei Alofa ama onita talo Mo fainga taso nei Taita ise tasi ina ia ilo Pa au la tanga Ole anganga pa ia olea Mio tonu umalava Ai mawai o tou le mana E a fio I fole anganga E fai mamo limau Jerusalem ma Yutaya umalava O Samaria Eo oi tunu inga ole lalo langi Fa'a evangelia
talo ulalagi au maya setai o te mana o mia o Yesu e o te malua so se me e fai vi ia o tama so se me te iai o te tube o luma ili mauna o te po atu ia te o tama ili vanu o te fai pesena i lo suafa pe a o ta ni ta wane e te le tu la po iau ao sava i neva nu e te fata si mai le sulle ma le vanu le ma le vanu le sulle ma le vanu e te fata si mai yeah o fa amor mo e fa ciao au no ma oye o ma o te le ma fa ya Ke wiso te whatalofa atuai i le malu se tātou atunu tālofa lava vi ia le atua tātou lea mali nei au auli mata ngō fia au auli o le asonga fua aso luasu ma le ono ne le masina o Januari lea o tātou iai o te whatalofa atu ma lo le soifua ma lo foi le folau mai lava le tai au se pa ia le auli mata ngō fia o tātou iai ma aia foi le talo le tau i nei a matou si kwen pa leng ia le talo le tau ma nei le tau vi ia le atua ia o tatu toe whenua e foi i lungo peunga nganu le ea tu sei foi ma tatu pokalame le soul food ia po le me ai whalanganga mo oe mao i le nei au uli amatanga foi o le nei vai aso i tute ma whaiva ia o whi au foi ma ngaluenga peona masani ai e le malu se tatu atunu watero whatalofa so se tafo le nei le langi o le e maua me le whatalofa i lunga le tatu pokalame le soul food whatalofa atu i le au nanga ale Global Kingdom TV lea ua whaatautai atu fo i tatu pukalame ia ai mai se lato uma o lo whai lava ia le nei au nanga ma paanga ia se taitasi vi ia le atua tatu lia nei au uli matango fie ia alo maia o maia tatu mafuta whatasi runga tatu pukalame o le soul food se me ai whananganga fo i mo e mao ia te kako whai waa kwa ala ia le nei au uli au le lei ma matango fie i le amatanga nei vai aso o te whatalofa atu ma lo le soifua
malo le sai malo fa tau ata I tute ma faiva e pe ona halo mai ai I la matanga le nei mai aso nga fua ai e fai ngoe ma ko I sa mua ka mwenga aso fa kuku ngaka o ngo le sa tua I la so sa e ai hala mai lo le sa o I la so nga fua ka mwenga le peka ke usu e peka ke le fia usu tu langa na I la so nga fua au ke ilo la so nga fua ngi kwa a maka ma losi la so nga fua a tatou uma I lungo le tatou pokalame tonu foi le mafuta mai foi le mana na tunu si koe palengi ane o mele no fa le tua pei ona to mua te foi tatou pokalame nei fatunga sa o upu foi lea e mafaina la unga pesi e le mafaina pesi se la unga ma nei o nei fatunga o la foi ngi vangu sa e ui ngai o uri ia ngale ka ona ia yo ka ilo o a foi ni fa fita uli sa e ui le nei aso e tu ile tua ka ngwa o fa happy joy joy ya o le uli maua ma le lunch o le uli al watu ma tatou soul food ka ko recap mai le aso tofi mai le aso for Riley na e sau o le tatou au tu o le tatalo fa atalitali tatalo ma fa atalitali o le wa pingi o ma ko venga la ko recap ma ngai e o lo tatalo e rifolo e fa atadi ale mera le kakalo alu e fosi le maso sawi ala se mea ava pe fo isa ye ni fuanga sa e tatalo mai le vai aso le na tea e fa tonu ina ne mai aso e ha fa tali ala le la ko le tali e ha ka ko le lunga ngu fa tali e ta ua foi lo fa tali e ta pe nai o ma langa ale lava le o sa pe lo sa ye yo fuanga le e ke fa tali ai o lo fa tali e kamanga e train le lo o sa por me le lo sa yo pe lo sa ko ingo yopu pe me disco inga ngal fo minga ngal long sa yo e mi yo fo na au fiu e folo ai fa talo fa te ala mafuta mai lunga tatu pokalame to tele la tolo mafuta mai lunga tatu pokalame like and share pe like ai lo lima kusi ai rinki lo lima ku le share lunga lo poka pula ai po ai share ka tatu pokalame o mai le tatu tala noa fa so o le tatu pokalame e au watu au mai tatu pokalame le foi mafai ona o kangoi fai kau fo ia ko menge isi vai nga manai o langona ma manatu anisi le tatou atunu e fa so me fo ilunga ka ilo fo ia manga ko si vai nga fo ngale ai o mai la kama sa nga o ba ia tatou au tuna te talo fa te tali no winga e ta ualo tatou te talo ma tatou fa te tali se ia tali le atua man ko lua tali yes no ia mane sa o lo ma ko wait your moment ta ualo fa tali le te mele atua ke loanga ko faka ta tomo mana onga ai se longa ese se pa ngeka ke sawe ngai fa pere e se manga onga onga fuma lei e tofo ta tomo mana onga e tu ile tua finga le ta tu te le nei o langa ta tu ilano le o langa ngu mana onga e fe mai lo ta tu o tu la talata o ile tua ala le te talo no no winga ka nga lava fo ilalo sa e o e fa tali ai le tali wa le si game e te talo atu kali ma gaming o le si game e te talo atu o FML atua e ka mfa akali mai o e nanga le vai ko le loko o e fai asi fa mawalunga e fai asi fa le sexeki o ai ta u lo tatu fa tali te talo fa tali o tatu tu sile te talo o le Yohane na e suma lima fa fitu me a fai tu te tu mau ya tau tu ma fo e upi te o to o me o malava tu te mana na o yai tu te ole atu ai ona fai le mo o to le ia se me ala au kai fo le tua e fai lo mana o ma fa tino lo mana o pe e te talo ma lo man kua la o le vala tala tawa o ma le atua e va penga fia oe wa e kunga kalo veanga le ile upu sa o lo ma kua ile upu al fati no nga fua ia le la te fatalo fatalo fala la tunu le ma futa me lunga tatu pokana me fatalo fatalo para ya se karai ham ferry all the way from Australia ka make Aussie route good afternoon well ke lolo morning ya good morning si vai ngale ko morning good evening si vai ngale good evening ya mar good night si vai ngale good night talo falava mahalo and halo loketa o el wa kwa fa ka lo fanga o fa ka lo fa ku mu wa mana tua ya wa ma ai foi nga fa pe foi o ele te ma futa me lunga i o sa ku mu sa wa fa ta lo fa sa wa lo fa ta lo fa ya Joshua Leone e lo ma futa mai nei vai nga lo uli manuia tala Bailey ta lo fa lava so i fo manuia ta sunga ya ta si la fa ele lo wa ta te lunga fa ta lo fa mai sa fa ma lo lunga ta to pokalame
le wai lunga tātou whaatalofa, o ma tātou whaatalofa, me i singa lue ka kokoe a ngai mai, ia e wha wau le tātou, ma wha asoa fo i tātou, e le tu wau ia lo talanoa mai, ia ma lo wha asoa mai wha e ala tātou au tū, o le tatalo, ia mai wha atali, o le recap a tātou le on, mai na me aso, a wha peke le mawanga le aso le te ala so wharaili, ia a le ala uko e alwa kulka ko recap, a wha pea fo le kei le aso nga fuangi ala ua, sa e tatalo, e se me, sa e tatalo, e le weekend, e kaunga kupu la sunga fua, ai o me la sunga fua, e le ima se me o kupu, nongo winga la le, e o le ngu o whaatani, le i le kama wenga le whaatani, le he test mai o le atua, po o e lava lo whaatani pe le ai, pe po o e pe, wenga le wa elis kankai, e umi longa whaakari, ko mumu, tūlanga wenga le manga o haka ko, e fo isi keimi e mai e le atua, kulanga wenga le inga ia, lava lo ono sai, se i test mai lo tūlanga, pawala le me tio ma le atua, o le loto, e le mawhainga mai o le loko lesi, e le mawhainga haki aku mai o le loto, na o le atua e atilanga si le whanga i tatou loto. A te talo fo i la tatou, e lo i eise loto fo i ngale tu i le atua, fe mai le atua, i o mga ola muku e memo mai, a o le loko wa mako i mamao ting ting. Ia whatalo wha asola whatalo wha ngei kere le kaukala, a le wate whatalo wha. Ia, ma wha asau wala wha asoa tatou, ka koe whai mawhai singa siwa, ala ngai kakauang whai mawhai le lue fo i ngale. So i fo marue le sunga wa whenga a Mikaela Peretta, le mafuta mai nua tatou pokalame, talofa sunga ya Florence na nai, le mafuta mai, fe mai Peretta, talofa family, ia wha talofa na, ale sunga ya whawhenga ya Peretta. Ia, sunga ya Mark Sapolu, le vaenga le is watching, o awea luaku ma le vaenga is watching, mangkuana le sila e pisi, ala is watching mai ya, kia fe mai, oi, welo wingona le wakao. Talofa, sama fa talofa, Florence, talofa lava family of faith, Lord, i viele tua, sale fao so ala tua vao, ia leo mafuta mai vaenga is watching, praise Jesus, pa mahalosi ngā sunga ya Peretta. Yeah, sawe lava fatalo for sunga ona le tua le sunga jo brother ia J Jimmy Brown. Hi J, aoli manuia sis run aoli manuia mafuta mai J inga le maketi funga lei I oya matou I samunta langa wa ule mafuta tu ngai Wellington le ia le lau mua fo I New Zealand ia le rata tatu po kalame kia ora and talo for lava ia malo au pito malo le lei I siwanga le mafuta mai Tonga ia Oa meni maketi brother J ta jono lo manuia me umala fo ua fa solo fo ina ngai ia ma fa mai fo itu ma fa ma lo sai fa tai tau tu ma lo nanga lo sunga la mes ala pati o fa tai nga sunga ya Mikaele la fa tai me le swimming guys ia mo le au nanga fo ia e fai pa anga fo le Global Kingdom ia ma le swimming guys mo le tatou po kalame sunga ya sama fa talofa ya J fa talofa fa feloa I le tino ke wiso ia o fa talofa ngal sunga ya J talofa Reverend Mikaela Peretta beautiful fa to Saratan Yellow Peretta bless fa talofa ngal sunga ya Florence sama fa talofa America Samoa pe o ya sunga jo brother ya atapana lolouta le saulan le vainga is watching hi fe mai lo ma Mikaela I will feel I will feel ka ko te talo I will feel with talo I will feel with fa tali mana ia foi si upule fa so mer sunga fa fenga I will feel ngo fi wa ka ko feel le ka ka feel lo ke ale wa o so isi ma fo ngo foi ngal ma ke ia le wo se a ko ala ia le o songa fu ala to ala mana o le tu ina ia ta fa tali mana ia fa so sa ma fa talo fa sunga ya sister pule hai pule male sunga fa fenga ala o ya petelo ia mafuta mai fo ne uli manu fo alo hello beautiful sis mafuta atu me fa atali drain o ka ke train no makuo o pule le pule sa wa ngai mai ngai na nai fe ngai ngale mafuta mai sa ma fa talofa mai ngai America Samoa Maeli talofa beautiful gigs ia le o umato nai manuia pokalame lo fa atu pa anga uma o la leo manuia tuti oi o I Australia America ma tutuila lewa foko mantuanga tunga o lai tunang vai ngale lawa nga isauni ngalo tuwa ma ko ia masamunta nga yang ngafi ya o sibanga le fatu asusala to ya manuia fo isauni ngo tutorial ne aso fatalo fa ya mama palot hai palot le au o le sunga fa fenga nga palota le va henga le is watching o le manuia ma futa mai le va henga le bless you beautiful gigs
Hi Florence, auli manuia sunga ya mua I malai solofa ma eninga le vo ilvahenga le is watching. Amen le memale sunga ya nanai. Shalom, shalom from Israelu le mafuta ma yele sunga ya nanai vi ia le tua. Sunga ya fasi a Sam sawa lava fa talofa fe mai lisi fa soa Mikaele. Awal au ngata fa atali. Heva ku se awal fiu talo. Ai awal au ngata fa atali. Palota le au se fo manuia la sunga ile toe vai yaso le nei ua I masina manuia la singa le vai yaso tutu fai fa talo fa tuai au se talia mafuta ma sunga ya palota ia ma fa tua ya lote le mafuta mai nunga tatu kalame au le manuia io lo o ko vai yaso nei vai yaso muli fa nei masina ia kele fi fa tai le atua awa le mamao le wa mai lo o to so fu ma lo o mai vai ke ofo ai ke ma ofo ai wa isi la wa tulanga foi ngale le fa ngo tulanga fa ngo ia au oi ma le wa tau lien ne au le foi te ma futa mai o le vi inga foi le tua fa tai foi tau lien ne au li matango fie wa ina ilum tal tu to ya ulia au le vi inga nai foi le tua ia o le si foi va venga mua ngai lo I lo o to so fu ma lo ola o le ala me le tai au le proof in le okay ala le tonu wa sai Aoni manuia, is your sister ya anga le anga lofa. Hi sister, hello beautiful sister. Aoni manuia tele aunanga beautiful sister. Vatai, le mafuta mai fo sis ne aoli vi le tua. So if manuia watching from Mangele Auckland. Oh, kia ora la le mafuta mai sunga ya nai ingai Aukilani e havi ia le tua. Oh, let's go akele la como fire wa ku fata lofa. E o malo me ki se fa singa break fe ngale se ingu singa vai. E ko ya wa la ke musa kusina ngale lo fata lofa vai. Auli manuia so sister fatua ya moke and tapa Robati. Hi sister. Male inga mafuta mai ngai Aukilani bless program sis. Fa tai lo fatu. Lo bless ya wa Faatalofa mai fo ele sunga ya famanulu au ole manuia ile lofa male anga lei ole tua tau fai faatalofa lava samale giora to my sister Blue. Hi sis manuia pokalame faatalofa fo ele tama ya sunga ya asom au mua matina ya tupe mafuta mai nai vai tele so sister Blue le mafuta male oli hi Blue ole manuia o ai aku kolengi a Blue lawa fai Blue kuna nga fai ngale mantua nga tato tangata poto male o ko wai aku a Blue tau na na Blue kia ora e mahal kita so for manuia la sunga basta na nai fia ngainga my beautiful faltua sister Florence na nai I love atu team leo sa man fata lofa sunga fia ngainga malatu faltua vi ia le tua. Hi beautiful sister Moana Talavou on fata lofa nga Florence auli manuia le lofo le tua. Nick Sola is watching fa mai le fata lofa fa anga le ya Moana Talavou ma lo le soifua auli manuia sister Talofa tia Ana Poseta Samuelu. Hi beautiful gigs. Hello auli manuia alofa tuangane ya Maeli le fata alofa mai fo anga le ilata uma salfa talofa no tato pokalame soifua maua soifua manuia Nina eti malo salfa talofa Lisa Davita Tonistino is watching. Hello to all is watching. Masina Tanuvasa lavan meanga is watching. Talofa lava mai puala aulele meisi alopati the man. Love you brother Mon. Ole sunga ya angalele la salfa talofa. Malfa talofa Blue. Ile nei auli manuia. Sawa lavan talofa manuia unanga sis. Alofa atfa manuia le tua. Sunga ya maara metua le mafuta mai hai auli manuia sulu mai vasa manuia le nei auli ile alofa le tu ola siko kile o fai singa neve o ko kere sawa la fata alofa bailato lo ele vaenga is watching fa alifu malaki is watching o kakai is o le sunga faltua ba sunga pula onga ya po sei le vaenga is watching so ifo mamia lo sunga faltua malesi vaenga kope sawe kolengi seki sis ko ikiki aku vai aku kaolo ka kolengi kofo kolengi Joshua Leone o isawa la fatalofa fe mai malsunga ya Mikaele lewa fu ele umu mole so full oh wow seki na lewa fu ele umu ko ingo o Mikaele
i le nei uli ia talofa i le sunga ia apala ione ia ma Veronica Atonio so i fua manuia ma ila le sau le talofa to tele la tau leo mafuta mai lunga tatou pokalame ai o le tatou au tuna o le recap tatou ma le aso le tuanai o le fo'i wa tele tatou activity e masangi na fai atu lunga tatou pokalame o mei e whapitoa lawa tatou activity mo si vaenga le mafuta mai o i Samunda le vaenga le sa mafuta mai ai e luaku ala kako recap e whai ama luaku kako recap a whaapea whatalofa atu le sunga ia apu wha matu le vaenga i swatching so i fua manuia lo sunga mai lata o mala mafuta mai awana ingalo like and share tatou pokalame i le nei uli masau whaasoa maruia i le tatou au tu o le tatalo ma whaatali pe ona whaasoa mai fo i le Ioane Sumal Fave upe Sunlin ma upe fitu nasa o tatou tusi au tu na uma ko e mei mai aluaku tusi whaatali ngai e kofu asma nga matusi e whaamautinoa e fo tatou au tu o le nei uli like and share tatou pokalame a whapea wa umatau mawhtanga le uli la tau a ngai mai o mei tatou whaasoa e lunga tatou pokalame soul food se me ai whaaleanganga fo i mo oi mau wa e kakauanga pālengi a whapea lau mai e le tino e kakaulanga o kei fo i le anganga o pālengi e swaanga lea ai a puka le tino ai whaale tonu le anganga sa wale lo makua no kura sa wale senga no kura ai le leia leo whaatasi okay fine ya a stress mai le kingo ia ala tu watu le anganga e whaakau fo inga le lanu ia wala ia like and share tatou pokalame le la ka kome i sina whatunga to taliu mai lola ia singa lue fo ia ma mai so whaasoa e ala i le tatou recap fo mai le vai aso sa tuana i le tatou au tu o le tatalo ma whaatali tatou te taliu mai lea i le whaawawina o le tatou pokalame lea ua lua sun ma le iwa minute ua te ai nele i tulai lua sawia siva maia Tele
Ia, te whatalo whātu le tani umar tātou Paul Kalame le vaenga le uli ma neia fo I whātunga a Iova o loo leo le lei. Vi ia le tua, ia, tātou toi tali umar tātou Kalame, ia, malona whaawawina tātou Kalame vi ia le tua whatalo whātu le sunga ia apu whamatu, so I fō manuia rona le lea vi ia le tua lona alofa manuia le unanga, ma le whaasoa shalom, shalom, shalom. Ia, ma le sunga ia tele and tafa le vaenga le I swatching, aoli manuia fe mala tu se fa amo tino tato fa atali fa se pakuka na lua fe upe tolu a wa le fa alinga o tu ina mo ona aso o tu poina ai tau tala mai pe a o ile iunga ele pipelo lava e o lava ine tuai mai a ia fa atali pea iai a wa o mai lava ele fa tuai mai e tali lava le atua I lo mana o malo umana onga e a pe a fa pe te talo o le talo le sa fa so ai foi o le kemi venga le vava la lata o ma le atua kemi venga le fa peti talo e kemi venga le talo e le ia ilo loto e le te me talo e makua you know e si kemi venga le like peke fa long wa ele la va yang haru ale nga upu ai makua sa o ni silo makua e ke ia ilo mo ke ro par kemi nga me e ko nga kalo penga usa ka venga lo makua kula foa ia ai makua le lo por ale kemi nga umai wa ko nga kele ko nga kakalo o le si e alang kakalo nga le makua ia lua mai ala nga ufa sa mo e fai ala talo al talo o le va o le isi nga ka no pere ke ka no lo friend le tua le ke o le va la la to e male tu a fa pera lawa tol tau sanga o e talo I lo mana onga le ale fe mai o se pe mai lo la ngonga me tolo talo ia langa ia ko nga maso salonga pa penga o ngale tatu te soifua I le neo langa ia no la fe mai les pole me e o le tuelo fia lo ka per me e se le wala te talo e ke me fa e tu fe sile o tatu langona ma pena ale ta o le fa atali fe mai le sapa kuka le mai e fa ia fa atali pea wa o mai lava e le fa tuai e si ke me fa mai le tua e le ngal ne mo oi le ki ka kalo ko mana onga le ai si la fia le tua e fa le ton mai ta ua si la fia le tua e kula nga venga le fa mai e va venga nga yo e va venga fa nga solo le nga yo e me ka kalo me fa mai le tua le ai la e le ni la o me le e ta tawa o nga fa atali langa o le tua o you know God he wants the best for us e manga ole tu e mele best mo o ma e le manga ole tu e ngale e mengi wa ai ma fo i le fa ala tanga na te pena le tu e le isfaka nga sau Yesu e maliu ninga mai to a ofo mai lo na ola e te pena fa ala tanga mo e ma e le fa pe nga sau nga o faska ulanga na fai no nga ka te pena le tu le tau langa mo tato uma ya me fenga le nga te talo e manga ole tu e mele best ya o ma ai a fa pena o e manga o le peste kingo ngai ai sila fia le tua lango le tua e malama le tua ta e le yo ta o wa le va sila fia le tua ai sila fia le tua e fa le kongo ta o le ai la me le tua le la e le ni langa ba ku le langa e fa le kongo ala manga o ai o ngol mana o ngol tino mo le loto ai e te me fa pena ai le tali le tua au ka kola e ni nga lava on sai e fa atali ai o lo fa atali foi e ka penga ai o mo se me o sauni ai o le atua e ni la au e ni ko tato uma ona fa atali I le taimi le atua este le manga ia o le taimi le atua o le makua tau na pe fa kali o le taimi le atua sa wa le atua lo na taimi e pa lengi le ai fosi noi o ia a le ki nga o soi fu le uru fa le ko le box langa lo ngo fo e ma fosi ai tango ai tu ile atua fe mai e le fa tuai mai e tali le atua o a mai le atua se tali fo ngali e help ia ta ua ia fa talo fo ila ia tau asia talo mafuta mai lunga tatu Pukalame vai i swatching sunga ia siutu Mac Carthy le mafuta mai lunga tatu Pukalame o le manuia ile lofo le atua ia o le fo tatu te lunga fa soa mai so manatu e ala tatu Pukalame Patalofa fo ia te ele mafuta mai lunga la tele ne o uli e mese ma ko nga o samunda e lunga la tele e mese
le whaafuenga le sailunga le tele, ia ave taxi, ave loli, ave pasi, matu le whaatalofa ilunga le tātou pokalame. Whaatalofa se upara ia whetale mafuta mai nā le pere taxi stand, i nai vai tele, ai meise ia le sunga le whaletua ia anatongia, le whaatalofa mai sista la le kika a uli manuia, ia le sunga le whaletua anatongia, watching all the way from Laulii, i nai Amerika Samoa, ia ai meise le sunga e tinei whiro, lai mafuta mane a uli manuia le lofa le tua, lea la matatu te iai matatu whaasoa, ia i lunga le tātou polkalame o le soul food mo oe maa au talitonu foi, ia e au ngā fo le tātou whaasoa ai, e manuia i foi le spito, manuia nā pito, manuia nei pito, silo na maulunga le mi ingo le atua, whaatalofa foi ia i la tau le mafuta mi maota malawa, e whiangai e foi matiu te mawhaiva, ia i maota malawa le nei a uli, le tātou te e le whainga vai ingo le uli le tino, ai le wakuro ma le tātou whaatalofa, ma le whaamalo, ia ma le tātou soul food, i lunga le tātou pukalame, po le tātou aunanga o le Global Kingdom TV, ia whaipaanga i ma le Swimming Geist, lango ina tātou pukalame le tu inatu, i le nei a uli matanga o fia ma le au le lei, ma nei le tau i nei Wellington, vi ia i le atua whaatalofa foi, ia oe le mafuta ma le whalwhenga wenga, wa le si le mafuta ma i lunga le au wala, ma lo le foi, ma lo le kalaiva, au le sila mafuta mai tono whalwhenga wenga whaatalofa joi sista ia ti mena le au pepe le mafuta mai ina le kōti nai Samoa au auli manuia fo le au whainga wenga e mai sista ia saunoa mafuta mai ina le sap ina i vaitele to tele o te topa anga mafuta mai Samoa lo te iloa o le sima henga le sa mafuta mai i ai kauleino ai le vatu le whaatalofa ia ila tau whaatalofa te rainga le whaatuatua le tino ke riso e o whaatalofa na a le sunga ia anatongia le nei a uli. Te lua sulu minuta o na tāle o le tula e tolu, e leo tō ma maa fo isi teimo le tātou pokalame, e alfa manatu na tātou pokalame mo oi maa o le nei a uli, tā ua lo te talo, ma le loto a toa te talo le vava la lata oi ma le atua. E ma tā ua fo ilo whaatali le teime le atua, pe ona iai le tātou au tū le aso tofi ma le aso wharaili. Leo toi recap o ne a uli whaatalofa foi i paanga mafuta mai so se tafo le neila lulangi Amerika, Australia, le whalatoia Emi, ia Tavete, ai maise ia Tutuila, le epea ngai vaenga na ma sauninga wa lawa su sao, ia aloa sunga fua i nei a mātou, ia ai maise o isi vaenga le mafuta mai Samoa, ia ma Australia, awa uli manuia, ia tatu iei fo ilunga tatu pokalame, vi ia lea tua i lona le lei, ma lona wha maoni whaatalofa foi, ia te oe lea so se e mafuta mai i, you know, i lisi piko lea, lisi tua ke rope, ia laike maka mai, a le fia ngai oe lisi o brada na mafuta mai lunga le vaa, i nei a uli manuia, ia o le tau i nei Amerika Samoa, iai timu, teimi nei ua la mai foi a mene vi ele atua ea lea mai le report le tala mai oi Amerika Samoa nga iai timu alonga winga la ua winga le kulanga whainga le a whapeka ki aule whai tala le tau to uru wa vasero ai timu e ko uru wa vasero ai timu i le tau la ngai Amerika Samoa le whai loa mai le sunga ya anatongia ia a o le tatu au tū le nai te alu mai mafau whau ai le nei asunga fua e a mata i fo ilo wa songa fua a mata ilo wa songa fua i tuti ma whaiva watu lo ma tatu soul food te talo mai whaatali tali longa winga ta uana e te talo mai whaatali le teime le atua le ale whaafita auli fo ilo e facing ali nei a uli e a molo e kou frua i fo ili nei vai tau ta ualo te talo tu uai le atua ni ngai whaakari le sawa le atua e tauro utawa au fo ke ango fo ngali sivaenga fo ngali le ai e tinga ai nai oi ai le lei alo tango i tu ile atua lo tawa e ala le te talo le mai fo le tawa lo tawa e ala le te talo o le ma ngai ia pe e kau ngi te talo e tu uli tangata nai ngai fa fika uli o la songa fuani ile te talo ke i alo vai a kungala ua ko ia vifo ila le fe mai lo oi ele le ia Yesu ai le vifo ila le fe mai oi ya wala de ai patalo ma se sista ya Asia Sakarata le mafuta ma ne auli man via Asia e lo vela al kuka sunga ya Asia patalo fa foi ia Samulivi fakawa le mafuta ma ne auli man via auli fi le lofo le tua Cecilia Laina e po laina e le mafuta ma ne
talofa. Like and share tātou pukalame nea uli, po e lava o lo o fia mafuta mai mafia. Whingale join me ma tātou, wa ole mele i tātou, a whapela u lau, whingale mea ai lunga leo ole, leo uli. Whapena whingale lau lau ka ko mea ai leo uli ngai, ka wenga e waku, a mai, a watu pele whaasoa nisi o tātou pa anga. Samuel whaasoa, aloha from Hawaii, she o sister Amalia Losa and Tasiku Resa, le a mene mai ma hai, pe karo mai whingale ana. Peia ai, oi peia ia Malia Losa la fatu ala, ma le fua mai e whanunga le all the way from Hawaii. Florence, praise God, vi ia le atua. Ia, le alama tātou te ilunga tātou whaasoa, le nei uli, a watu e vult whata alofa i tātou pa anga ia whaia mau mai, langa wawea mai a tātou pa anga, ia maluatu al whata alofa. E al uma is watching, is like, is care, a inga uma nga e laku uma ia tātou, ai o le whamanatu po le tātou sofu o le nea uli te talo mai whaatalitali. E le ngata ina e te talo mai whaatali. No winga, e le ngaka ngai gango e tu i le tualo mana onga. Ai whai whai longa luenga le whaatali. Tā ua le whai o longa luenga o lo whaatali lea i le tali le atua. Au ke fosia le atua. Wa o le ka ua whai lo tu i tui. E te tala lai mga ioi ei au le atua. Ai le whai mai e kai kaskasi ale vai aso. E kai kaskasi ele masinga nga te talo. Ke rola, sa o lo makua ia ngu la whaatali. Ana tongia tātou tū mau pere te talo, tali tonu wha maoni e tātou wola whaataia so ume le atua elan tau singa. Lana wha malolonga mo i tātou, amene e vai. Sa wal whaasoa mai Amerikana, Amerika Samoa, whe mai whaasoa ana tātou tū mau pere te talo. Ioi, awal fiu, whe mai ia le sunga ia Mikaela Beretta, awal fiu. Awal fiu, kango pe kongi le fiu ngai kongo le mea ai. E wa ele makongi au le le ia le mea ai, o le auli la tau, au wangi e fiu, au fo ia ke au makai wha atani. Ma ngai au upu wha o ngā me le sunga le whawhia ngai a Mikaele. O le fiu ma le au ngata, au le fiu e te talo, au le au makai wha atani, au le mai au makai. Sa o ia ngai e hae le mai keimi ke ia, au le mai au makai wha atani, au le mai fiu, tu ngai te talo, e iai le taimi le atua, ma e wha atali, i le taimi le atua. Ma talo whaatia se o usa o le leia Gemma T. Liu, hello. Ma lo lama beautiful sis Rona, ma lo lon sa il au nanga, ma lo fo lon sa i titi ma whaiva. Sa ma whaatia lofa ana lai ave i Gemma, i le nei a oli vi ele li ma lo lama wha ma lo si mai. Fe mai lo mamali a lo sa ua ngula ko o ngai, fasipovi ma lo kicks, bless, fe kau i le lea lua kol kako sofu. Ai ngula lo ma le sunga i a mali a losa. La lau fa seki le ya la mani losa. Patalo mal sunga ma ke vitsa fa mina all the way from Papa Savai. Wa mai ke nge ke boku i ne a oli so i fo man ia mai ser ta mama tu ya aviata fa mina. Ma futsa mai fo le ne a oli man via. Ole o penga sili lea ona tato fiso ta e male atua o te talo. O mai vai fa soa. Fa soa sunga ya Gemma. Ole o penga le te talo io e mana ia whaasoa mai inai pea o ki langi ne mafuta ma le sunga ia Gemma. Tatu teimi wa iai toe se furu ma le 2 minuti o ne talo le itu lai tolu. Ea whamai lola ia ne o whamai lola ia ne o Maria Losa. Se konga fiu. Le ai kusa la whamai peke se konga fiu. E mea kako ia o konga fiu. I want a few whaatali, au fo'ile amin, I want a few te talo, au fo'ile ang matai whaatali. Wow, lesinga le lua wa ya so wa fire te talo mna na pongi mai kinga inga kanka nga pongi makaro le le ai, I want a few man, leia ia upun fa nga mai le sunga ya Mikaele. I want a few, I want ang matai, I want mai e few. Ia te talo pea ma e whaatari tari. E le whaapea ngal kukia e te talo lei o te talo. Le wawala lata i oe ma le atua. Ia ngā umara aero le mai kasi singa kalo le ngai ma singa ia umai foi la ia le. Nei e tā ua lo te talo ma e whaatari lua ma e tā ua lo te talo ma e whaatua tua. Kusa pe ke le whaalonga usinga me mea korongo inga. Lei te talo pea ma e whaatari tali. Sau whaatalo whai foi. Moana ia anatomia lai sau whaatalo wha
ya sa o leo o Maria Rosa e a ko ngati dia ya Maria Rosa e lo se TikTok au ni man via hai miru sis moana sa wal fa talo halo ha sister ya sister ya moana la fia ngai mal kuling la fia ko ya blue o wal fiu e kuling fa tari pia ko kiki apa ya cheki ro ka o ro kula ya halu marka serau bika ka manga serau bika alo fa tu ya ana tongia bless you always malo fa malosi sunganga ya Florence le mai la fa malosi awal mai if you awal fol ama ka o e fa tali ma nei o puia fa so ma sunga ya Mikaeli e fa mai ia le sunga ya Gemma o le o benga ta ua le e fe so ta e ta ua ma le tua io fe mai Mikaeli Peretta awal if you en ula ia ngale ya o tato fa so e nga ia o le nga so food mo o ma mai fe ngale pe e ke kangoa e anu e le fa pera a so e takes you nei e ke kangoa pe o le ila ma nei e foi e to anga i tato te talo ma tala lango a tato te talo tala no ma le atua o le tato te tala no ma le atua te miuma e fe siringi la o ma sala no mera so ta e o ma ile langi e fe mai ti a la o ia o kamalanga ele ni se credit ele ni se teila kamanga e furua e alfua ia wa so se game me ke alu available le tua mo o ma fatalo fa sunga alu sila mefi po sector hunt le ma futa ma nenga e ngale auli manvia ile lo fo le tua ke rola ka come so ifo manvia basta fa malosi mai le fiu ko itu i me le fiu ma ngai a foi na pe ana kongi le fiu sa pasui foi ngale le oli nei la le fiu le kana ka ko itu i le fiu ka ai ko ngol ka ko so food le oli nei la fe mai lo ya basta awala le fiu ka ko me sina pa tunga ele nei a oli ka ko ka liu mai no ile vai nga mun bulo tata bukalame ma lo ma nei fa so fe mai ana awal fiu e ai e se foi le fiu de sa we ana ia ngale wa ai kele o ngole o le gaming e lo fe nga isi va ngala mar fa nga to nai o le sa la nga ma to ia lo waso nga fua o le foi eso malo lo e lunga o kilani temine e ale ma futa me isi va ngale awal fiu so se me awal fiu e talo awal fiu e ai pa wala me ka ku ka ia le ai tato me fatunga tato taliu me hai sau noa o li manuia ile nea oli fa mai no tato pokalame fai mai sau siva la oli fai mai sau lue e ka ko lue fa ka se la oli nei te li ma tato pokalame ilo na mai ngamun buli hey
Ya, te fatalo fataliu mai manga ya. Kanga fou wa kanga kanga mari rosa. Marole sima mari rosa, marole sima ana. Kusa le mero waya ngai sima mari ai akai. Ese kona kamari. Ya, awali manuia vi ile tua. Manga ya banga ko fa malu due. Yo. Kusa yo so mai yo ai chema. Ai me mai ro mari. Ai chema mama ai al pese. Ia fatalo fal sunga ya fa popo ya le sama futa mai lunga le tato por Kalame and Sofia fa utanga awali manuia malo fo le mafuta mai toe ona minute ona tala le tolu ya o le lata fo te me fa mai na tato por Kalame ya langa ka ko ona lunga le keimi nge ke e ova ku mi nguke ya fa lo le malape al mai ngalea o le tato au tu fo i tato so food ile nei auli ole te talo mai fa atali mana e fa soa gemani ngo vai atu ai le Yeremia ile Yeremia na le sa fa soa mai ai e le sunga ya gema ne auli ma na ya uma fa soa se tato tino ma na ya tato por Kalame e se mai se me le au watu ma au mai au watu au mai e fenga le fau el tato va manuia ina nei sile na maulunga linga le tu ai ngata ile e fa wa fo you te le aso ma fu la to ma le amata ina neva ya so le tato ia le vai aso muli o le neima sina mua o le tau sanga lu ono tato ia tato fa tai ai le tua ilona le fe ma fa aso Gemma Yeremia na to ve petolo mala au mai te au ona o talia tu ai le te oe ili ma lo matu Gemma fatalo fatia Molly Tanielu lima po lima le mafuta malinea uli manuia kiki ale mo mai sunga ya Molly le afiafi ngi hi Molly uli manuia ile lofo le tua le o tato ya so food mo oi ma tatalo mafatali tatalo awale fi with tatalo awa fo ile amatai fatali sis ola tenu Maryland na vili o ngumela la le ai fo Gemma ya ola ngaya le ngumela vili ai te fia talo Yeremia na tolu suma tolu fai upe tolu mahaya fo ke lo ngai mahaya fo lungu melali Gemma ke lo ngai la siva ma dia lo sama video o ke lo le ngula ma dia to nai me mero maria mai na lungu melanga sa video kuai ole sunga ya ana le fe mai ma lo sister maria lo sa mau ma dia lo sa fai lo ngal vai ngal lo sisi ole au sisi vai no tato por Kalame te lo tato por Kalame na ne oni te tolo minute ona tale le tu lai tolo mo le atu fa tele to uma le sa mafuta mai no tato por Kalame so food mo oe awane ngalo tatalo ma fa atali awane ngalo ya te ma o ta house fo ta vai aso nei ala le tato so food o le tatalo ma fa atali lo fa tele atu mo e ki sa mese tino ke viso lo fa tu Gemma auli manuia le so ta ale tu lai lua tato toe mafuta fo ilunga tato por Kalame so food ma nei vai aso atoa join mai tato mafuta fa tasi tato fa so ai fo ile nei ya uli o aso tasi uma se me ai fa le nganga fo mo oi ma ai tato por Kalame na mo le atu fo fa malo ke ilato uma sa mafuta mai ile anga le tua se upu fo wala vale se upu wale tau mali ilo fa fonga sa moa fa mangalo la wana fatawa aivi ia le tua fatalo ma sister ya lipine mawi Sam usai oso mai lo ai fa ko fa ma hai fatua lipine oli man via uso oli man via mai se le sunga ma fenga ya Samuelu ma le worship center all the way from Samoa vi ia le tua ia o tato por Kalame na ne oli ia ile anga le tua fatalo fa show tinaya salava o iva le fatua mafuta mai hello oli man via mai samunda solo uta fa tai sister kika mo por Kalame mato mo fia fa manuia le tua ile afi fa pena foi manuia to e ngane aso awali tia le tua mea uma lava singa uma toe fa awa wina foi o tiute mo fai wane aso alula ia malo woso na tatalo ma e fa atali vi ia le tua tata por Kalame na lo bless anga leile tua fo fanga ona Yesu amene to fa soifua fantasy
sue o te malua so se me e fai ia o tama so se me te iai o te tube o luma I mauna o te fo atu ia te o tama I le vanu o te fai pesena I lo sua fa pe a o ta le tawane e te le tu la fo iau a o sava I ne vanu e te fata si mai le sua le ngama le vanu le ngama le vanu le tua le ngama le vanu e te fata si mai yeah o fa amor mo e fa tau a no ma oye o ma o te le ma fa ya my